Into esifuna uyenza ke ngoku yikuba sikhangele i-least common multiple ka-15x, ka-20 neka-x squared plus 5x. Ukuze ke sikwazi ufumana i-least common multiple, funeka sithathe la manani sinawo sohlule abe kwi-prime numbers zabo. I-prime numbers ke ngawona manani amancinci okwazi uwathathe uwamultiplye ukuze enze elo nani silijongileyo. Sizawuqala ke sijonge lo 15x, nizayibona kakuhle le nto ndiyithethayo ukuba ntoni kanye leyo ufumana i-least common multiple. Masiqale ke sikhangele ezi prime numbers ndithetha ngazo. Masiqale apha ke ku-15x. Siyamazi ke ngoku ukuba u-15 wenziwe ngo-3 nango-5, anditsho? Kodwa njengoba lona engu-15x funeka sifake no-x apha. Siyabona ke u-15x ngu-3 times 5, anditsho? Phofu 15x ngu-15 times x. Sithathe la 15 sithi 3 times 5 njengoba senditshilo. Siyabona ke ngoku i-prime numbers ka-15x bengu-3 times 5, bekhona la x ke 3 times 5 times x. Masiphinde sijonge ke ngoku u-20. U-20 anditsho siyamazi ukuba u-20 singamohlula ebeku-2 times 10, anditsho? Kodwa ke ngoku u-20 yena uspecial ngoba uyakwazi uphinde wohlulela 10. Siyamazi u-10 singamohlula ebengu-2 times 5. Thetha ukuba ke ngoku u-20 ngu-2 times 2 times 5. Uyayibona le nto ndiyithethayo? Zii-prime numbers ka-20 eziyana, u-2 times 2 times 5, ngoba sikwazi uphinda sizohlule. U-x squared plus 5x singakwazi ufactorize okanye ukhupha u-x. Masikhuphe u-x, izawuba ngu-x times bracket x plus 5. Simkhuphile ke u-x kula x squared, sashiyeka no-x, sakhupha u-x kula 5x, safumana u-5. Yiloo nto ke ngoku sinalaya x plus 5 ebrekethini, sibe no-x ngaphandle omultiplyayo. Masikhangele ke ngoku i-least common multiple yala manani. I-least common multiple ke mandinichazele. Lelona nani elincinci esinokwazi ulenza xa sithathe zonke ezi prime numbers zala manani sawadibanisa. I-least common multiple ke funeka uthi xa uyohlula ngala manani sinawo ikunike i-answer e-right. Funeka le least common multiple yohluleke ngo-15x, iphinde yohluleke ngo-20, iphinde yohluleke ngo-x squared plus 5. Yiloo nto ke ngozawubeka lo 2 times 2. Funeka ndibe nayo no-5 ukuze ikwazeke le least common multiple uyohluleke ngo-20, anditsho? Ndizawubona u-2 times 2 ndimthathe pha kweza prime numbers ka-20. Ndizawuthatha u-3 ke ngoku pha kula 15 ndizombeka apha, senza i-least common multiple yethu ke ngoku. Sithatha nala 5 ngoba u5 yi-prime number ka-15, aphinde u5 abe yi-prime number ka-20. Yiloo nto ke ngoku funeka ndibeke u5 apha kule least common multiple, ngoba siyayazi ke ngoku nje besino-2 no-2 no-5 kwi-least common multiple, sibe no-3 times 5. Siyayazi uba i-least common multiple yethu iza kohluleka ngo-15, iphinde yohluleke ngo-20. Nayilandela le nto ndiyithethayo? Siyayazi ke ngoku asina-15 kuphela, sino-15x. Funeke ke ngoku le least common multiple ikwazi ke ukohluleka ngo-x. Masimbeke ke la x pha ecanga ngo-5, anditsho? La x ke uyasinceda ngoba la x ukhona nakula x squared plus 5x. Yabona nangu lo x ndithetha ngayo. I-least common multiple yethu ke nje imile, iyakwazeka ukohluleka ngo-15x, iphinde yohluleke nango-20. Kushota deni ke ngoku, siyabona ukuba nasinayo x lona ka-x squared plus 5, kodwa le least common multiple yethu ayisoze yohluleke ngo-x squared plus 5, ngoba kushota la x plus 5 ungekhoyo apha least common multiple yethu. Masimfake lo x plus 5 ke, nanku x plus 5. Sizawuthatha ke zonke ezi numbers sizimultiplye ukuze sibone i-least common multiple yethu xa iphelele uba intoni kanye. Sasiqale ke 2 times 2 ibe ngu-4, 4 times 3 ibe ngu-12, 12 times 5 ibe ngu-60, 60 times x ibe ngu-60x. Masibhale ke u-60x. Sishiyeke ke ngoku no times x plus 5 kwi-bracket. Sawuphinda ke ngoku sisebenzise i-distributive law ukuthi siphinde simultiply la 60x kula x plus 5.
izawuba ngu-60x times x ibe ngu-60x squared. U-60 times 5 ibe ngu-300. Nansi ke i-least common multiple yethu, 60x plus 300. Yabona ilula? Enkosi.